Һаумыһығыҙ Башҡортостан каналы хеҙмәткәрҙәре. Бөгөн донъялағы иң ҡәҙерле кешебеҙ, яратҡан, һөйөклө инәйебеҙ Фәүзиә Ҡасим ҡыҙы Таһирова тыуған көнөн билдәләй. Беҙ инәйебеҙҙе ошо матур байрамы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Уға йөрәк түренән сыҡҡан иң изге, иң яҡты теләктәребеҙҙе һеҙҙең ҡотлауҙар тапшырыу аша еткерәһебеҙ килә. Инәйебеҙ 1956 йылдың 15 февралендә Миәкә районы Күл ауылында йәшәүсе Ҡасим һәм Хәсбиямал Әхмәт шындарҙың ишле ғаиләһендә тыуа. Мәктәпте тамамлағас, тегеүсе һөнәрен үҙләштерә. 1977 йылда күрше Ҡаран ауылы егете, беҙҙең атайыбыҙ Шакирйән Хәбибйән улы менән ҡауышып ғаилә ҡоралар. Оҙаҡ йылдар район үҙәге Ҡырғыҙ Миәкәлә йәшәйҙәр. Аҙаҡ тыуған ауылыбыҙға ҡайтып төпләнәләр. Беҙгә 3 ҡыҙға ғүмер бүләк итә улар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ ғына был тормоштан бик иртә китеп барды. Әсәйебеҙ беҙҙе бәләкәйҙән тырышып йәшәргә өйрәтте. Һәр кемебеҙҙе юғары белемле итергә күп көс һалды. Ҡәҙерле беҙ, һине тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Инәкәйебеҙ, күҙ нурыбыҙ, тырышлығың, көслө рухлы булыуың, намыҫлы хеҙмәт менән үткән ғүмерең оло хөрмәт һәм ихтирамға лайыҡ. Һинең оло терәк һәм кәңәшсе булып йәшәүең беҙҙең өсөн ҙур бәхет. Беҙгә тигеҙ итеп өләшкән йөрәк йылың, бөтмәҫ хәстәрлегең, сабырлығың, һаман да балаларыңды ҡайғыртып йәшәүең өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ һиңә. Иҫтәлекле байрамың тантана һиңә йәшәү дәрте өҫтәһен. Ныҡлы сәләмәтлектә, именлектә, бәрәкәтле, мул тормошта, күтәренке кәйеф сорнауында йәшәргә насип итһен. Тормошоңда уңыштар, оло бәхет юлдаш булһын. Киләсәктә лә беҙгә терәк таяныс, кәңәшсе булып, тормошобоҙға йәм өҫтәп, ауырымай, ҡайғы хәсрәт күрмәй, ҡәҙер хөрмәттә йәшәргә ятһын үҙеңә. Иҫәнлектә, һаулыҡта тыуған нигеҙебеҙҙең ҡото, терәге булып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип итһен. Һиңә булған хөрмәтебеҙҙе, рәхмәтебеҙҙе, күңелдәге теләктәрҙе һүҙ менән генә әйтеп биреү мөмкин түгел. Барыбыҙ ҙа мең рәхмәт уҡып, хәйерле оҙон ғүмер теләйбеҙ. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, яҡшылыҡтар менән үрнәк һин. Ауыр саҡта һиңә таянабыҙ. Беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Ғүмер юлың оҙон булһын, тыныс тормош уны биҙәһен. Йәшәү дәртең бәхет менән үтһен. Ауырлыҡтар бер ҙә килмәһен. Изге теләктәрен һеҙгә ҡыҙҙарығыҙ Лиана, Айгөл, Миләүшә, кейәүҙәрегеҙ Айҙар, Марсель, ейәнсәрең Азалия, ейәндәрең Салауат, Рамазан мирас еткерә. Улар һеҙҙең өсөн матур йыр ҙа һайлаған. Әсәкәйем һине күрһәм, йәндәрем тыныслана. Яндарыңда рәхәт йәнгә, йөрәккәйем шатлана. Осоп ҡайтам яндарыңа, әсәй яныңа ҡайтам. Һинең наулы ҡосағыңда ағыштарым тарала. Осоп ҡайтам яндарыңа, әсәй яныңа ҡайтам. Һинең наулы ҡосағыңда ағыштарым тарала. Беләм, әсәй, һин үҙеңдә өҙөлөп һағынғанһың. Көтә-көтә күҙ нурыңды, беләм бит арығанһың. Осоп ҡайтам яндарыңа, әсәй яныңа ҡайтам. Һинең наулы ҡосағыңда ағыштарым
ызғағына қайтаһың кил, йә инде асылганыма. Удакламай кайтырмын мин, бер күрдеңде һаклап. Басып кайтам яндарыңа, әсәй яныңа кайтам. Һинең нурлы косагыңда һагыштарым тарала. Басып кайтам яндарыңа,